Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Ногӕй регистраци цӕуынц лигъдонтӕ. Йӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ уыдон сты 373 адӕймаджы. Нӕвӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны алыварс информацион блокадӕ атоныныл чи куыста, уыдонӕй сӕ иу уыд Беппиты Изольдӕ. Йӕ видеоархив лӕвӕрд ӕрцыд нӕ телеуынынадӕн. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусы ӕнцойбонты скъола. Уӕм зонындзинӕдтӕ исынц сабитӕ. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад цӕхгӕр разы нӕу Европарламенты уынаффӕйыл йӕ рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ визӕтӕ лӕвӕрд нӕ цӕудзӕн Уӕрӕсейы ног регионты, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы уӕрӕсейаг паспорттӕ чи райста, уыдонӕн. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Уӕрӕсейы иу къорд ног регионы, афтӕ ма Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дӕр лӕвӕрд чи рцыд, уыцы Уӕрӕсейы Федерацийы паспорттӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн шенгенаг визӕтӕ сфидар кӕныны бар цӕмӕй ма уа, уый фӕдыл Европарламенты депутаттӕн схъӕлӕс кодта сӕ фылдӕр. Документ райсыныл сразы сты 531 адӕймаджы, авдӕй та уыдысты йӕ ныхмӕ ӕмӕ 34-ӕй та фӕхӕцыдысты сӕхиуыл. Уыимӕ иумӕ ма Европарламенты банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй ацы хъуыддаг ма ндава ацы территоритыл ӕмбӕлон документтӕ раттыны размӕ уӕрӕсейаг паспорттӕ кӕмӕн уыд, Уӕрӕсейы уыцы ӕмбӕстӕгтыл. Афтӕ ма уырыссаг фӕсарӕйнаг паспорт райсыны размӕ ӕнахъом чи уыд, кӕнӕ официалонӕй куыстхъом чи нӕ уыд, уыдоныл дӕр. Европарламенты документты фӕдыл ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады дӕр. Действительно, данное решение является неприкрытой дискриминацией граждан, проживающих на данных территориях, и вместе с тем является грубым нарушением основополагающих принципов европейской демократии. Но однозначно можно сказать, что граждане Южной Осетии ничего нового не услышали. Это дискриминационная политика практиковалась и ранее. Просто сейчас коллективный Запад громко и открыто заявил о поддержке, в частности, о поддержке Грузии, политики Грузии по международной изоляции граждан Республики Южная Осетия. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, уый фӕстӕ документ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Еврокъамисмӕ, цӕмӕй йыл Евроцӕдисы бӕстӕтӕ сразы уой. Ахӕм хъӕппӕрис Евроцӕдисы бӕстӕтӕ растыл куы банымайой, уӕд документ йӕ тыхы бацӕудзӕн. Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны алыварс информацион блокадӕ атоныны фӕдыл чи куыста, уыдонӕй иу уыд дзӕнӕттаг Беппиты Изольдӕ. Уый уӕд куыста Хъахъхъӕнынады министрады, систа бирӕ видеоӕрмӕджытӕ. Йӕ видеоархив фӕнд кодта телеуынынадӕн раттын, фӕлӕ йын нал бантыст. Ӕгъатыр низӕй аскъуыдта не хсӕнӕй. Йӕ фӕнд ын сӕххӕст кодта ӕхсӕнадон архайӕг Бететы Юрий. Ацӕугӕ ӕнусы кӕрон Хуссар Ирыстоны ног историйы ӕрцыд бирӕ нысаниуӕгджын цаутӕ. Национ сӕрибаргӕнӕн тохы райдианы Хуссар Ирыстоны адӕмы хъысмӕты фӕдыл информаци дунейы ӕхсӕнадмӕ нӕ хӕццӕ кодта. Хуссар Ирыстоны ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл дзырдтой ӕмӕ фыстой ӕрмӕстдӕр иуӕй-иу уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг журналисттӕ. Бынӕттон дзыллон информацион фӕрӕзтӕн фадат нӕ уыд ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл ӕппӕт гуырахстӕй дзурын. Техникон ифтонгады ӕрмӕджытӕ сӕм фаг нӕ уыд. Ӕрцӕугӕ цауты хроникӕйы фӕдыл видеоӕрмӕджытӕ сисыныл ацы адӕймӕгтӕй бирӕтӕ куыстой национ телеуынынады сырӕзты размӕ дӕр. Уыдон сты Гаглойты Васили, Ӕлборты Константин, Беппиты Изольдӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы оператортӕ цы ӕрмӕджытӕ систой, уыдонӕй бирӕтӕ фесӕфтысты. Кӕцыдӕр хай басыгъд информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты архивимӕ, кӕцыйы уыдон куыстой хицӕн рӕстӕджыты. Фӕлӕ бахъахъхъӕддӕр цъус ӕрмӕг не рцыд. Уӕлдайдӕр та Беппиты Изольдӕйы сӕрмагонд архивы. Уый сфӕнд кодта саргъгӕнӕн дӕр кӕмӕн нӕй, уыцы ӕрмӕджытӕ паддзахадӕн раттын. Историческая память вообще по всем направлениям жизнедеятельности важная составляющая любой государства, любой страны. С документами, касающимися нашей новейшей истории, не все так благополучно, как бы хотелось. Материалы, допустим, происходящего в 90-е годы они утеряны. Практически ну, по крупицам кое-что там восстанавливается, что-то, какие-то фотоматериалы, что-то есть, но архив Комитета информации и печати сгорел. Кстати говоря, известно, что отдельные материалы у отдельных личностей все-таки находятся. Очень много снимала в свое время Изольда Пепева. И, в общем-то, благодаря этому человеку очень много появилось, светлая ей память, очень много материалов. Сбор вот этих всей информации по нашей каждодневной истории, вот ежеминутной, ежечасной, это очень важно и очень нужно. Ӕхсӕнадон архайӕг Бететы Юри паддзахадон телерадиокомпани Ир-ӕн радта Хъахъхъӕнынады министрады раздӕры оператор Беппиты Изольда цы видеоӕрмӕджытӕ систа, уыдон. Ирыстоны ног историйы ацы кадртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг бынат ахсынц ӕмӕ сӕ пайда кӕндзыстӕм нӕ лӕвӕртты. Стыр бузныг, Юрий, ахӕм куыст кӕй бакодтай. Комкоммӕ хӕс дын нӕ уыдис, фӕлӕ уый дӕ удӕй цӕуы ӕмӕ стыр бузныг. Дӕ хуызӕн патриотты нӕм фылдӕр куы уаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ивгъуыдӕй хорз хатдзӕгтӕ аразиккам ӕмӕ нӕ фидӕн уаид бӕллиццагдӕр. Стыр бузныг. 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 Цалдӕр азы размӕ Беппиты Изольда бахатыд Бететы Юримӕ, цӕмӕй цифрӕгонд ӕрцӕуой республикӕйӕн иууыл уӕззаудӕр ӕмӕ хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн рӕстӕджыты цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл ист видеокадртӕ ӕмӕ архивон ӕрмӕджытӕ. 2005 азы дӕр-имӕ кадртӕ тымбыл кӕнын, мӕхӕдӕг дӕр истон бирӕ чидӕртӕ. Мӕ мӕм бирӕ ӕртымбыл и архивтӕ, бирӕтӕ зонынц, фото дӕр мӕм бирӕ, видео дӕр мӕм бирӕ. Бахатыдтӕн Беппиты Изольдамӕ рухсаг уӕд. Мӕджы бирӕ сарӕзтон, сацифровка кодтон. Мӕ просто стыр объем. Йӕ иу хай дӕттын, цӕмӕй пайда кӕной нӕ гостелевидение ацы кадртӕй. Йӕ мидӕг ис диссаг хабӕрттӕ, ахуызӕттӕ кӕсы никуы уыдысты ӕвдыст централон телевиденийы. Бететы Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ архивты нырма бирӕ ис, цифрӕгонд чи нӕма ӕрцыд, ахӕм ӕрмӕджытӕ. Ныры рӕстӕджы уый архайы ацы куыст кӕронмӕ сыххӕст кӕныныл. Йӕ зӕрды ис, ӕппӕт ӕрмӕджытӕ дӕр цифрагонд куы ӕрцӕуой, уӕд уыдон дӕр паддзахадон телерадиокомпани Ир-архивӕн раттын. Чертхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. 30 азӕй фылдӕр лӕууы лигъдонтӕн цӕрӕнуӕттӕ самал кӕныны фарст. Проблемӕ дзырд цыд арӕх, фӕлӕ нырма дӕр скъуыддзаггонд не рцыд. Ныр ногӕй регистрацигонд цӕуынц лигъдонтӕ. Нӕ республикӕйы та ӕрӕвнӕлдтой лигъдонтӕ регистраци кӕнынмӕ. Уый уагъд цӕуы нывӕстмӕ гӕсгӕ. Регистрацийы фӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзысты, паддзахады рдыгӕй цӕрӕнуатӕй ифтонггонд чи рцыд, кӕнӕ йӕхӕдӕг йӕхи фӕрӕзтӕй хӕдзар чи самал кодта, уыцы адӕймӕгтӕ. Проводим переучет с 1 ноября. С 1 ноября у нас 1 числа у нас переучет прошли 98 человек. Ну, переучет он у нас будет длиться до конца года. Смысл в чем вот этого переучета? Во-первых, чтобы мы узнали и определили, человек здесь или он выехал куда-то. И второе, определить его правовой статус. То есть, если он, допустим, приобрел дом или там, ну, жилье сам каким-то образом, то согласно закону мы имеем право и должны, обязаны их снять с учета. Нывӕстмӕ гӕсгӕ лигъдонты фӕстаг хатт регистраци кодтой 2025 азы. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фӕбӕрӕг, Хуссар Ирыстоны хыгъды кӕй лӕууы 373 адӕймаджы ӕмӕ сӕ фылдӕр хай кӕй цӕры мӕгуырау уавӕрты. Часть из этих людей, помимо того, что проживают в частном секторе, проживают у нас в коллективных центрах. Это у нас, значит, турбаза Осетия, Заготзерно, общежитие Бамовское, в общежитии сельхозтехникума, и три семьи у нас проживают в здании общежития СМУ. Живут они там, значит, 91 года. Условия там, если прямо сказать, очень-очень плохие. Хуссар Ирыстоны 30 азӕй фылдӕр актуалон у лигъдонты фарст. Абоны онг дӕр сӕ иууыл стырдӕр проблемӕ у цӕрӕнуӕтты хъуагдзинад. Людям надо предоставить жилье. Они с 90-х годов только и ждут, чтобы получить жилье. Это единственное, почему они вот до сих пор проживают вот в этих общежитиях, в этих антисанитарных, очень таких тяжелых условиях. 2019 азы Хуссар Ирыстоны миграцион политикӕйы фӕдыл комитет рацарӕзтой лигъдонты социалон хъахъхъӕнынады фӕдыл комитетмӕ. Хыгъды чи лӕууы, уыдон се ппӕт дӕр хӕсджын сты, цӕмӕй ацы азы кӕронмӕ ногӕй регистраци скӕной. Чи нӕ срегистраци кӕна, уыдонӕн та гӕнӕн ис, ӕмӕ сӕ лигъдоны статус ист ӕрцӕуа. Четхъоты Регина, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейаг инструктортӕ хайад райстой автоматон ӕхсӕнгӕрзтӕй ӕхсыны практикон ахуыртӕ сыхгӕныны церемонийы. Ахуырты нысан уыд мобилизацийы хӕдразмӕ инструктортӕ бацӕттӕ кӕнын. Ахуыртӕ бацӕттӕ кодтой Уӕрӕсейы практикон ӕхсты федераци. Уӕрӕсейы хуыздӕр инструкторты цӕстдарды бын ӕфсӕддонтӕ къуыри дӕргъы ахуыр кодтой ӕхсын ӕмӕ уӕлдӕр кодтой сӕ дӕсныйад. Ахуырты хайад истой Хуссар Ирыстоны сӕрмагонд дӕлхӕйтты службӕгӕнджыты дӕр. Ахуыртӕ ӕнтыстджынӕй чи рацыд, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыд сертификаттӕ. Схорзӕхджын сӕ кодтой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Зассеты Сергей ӕмӕ Уӕрӕсейы практикон ӕхсты федерацийы аппараты къухдариуӕггӕнӕг Артем Рожков. Хочу выразить слова благодарности всем, всем тем, кто оказал содействие, всем тем, кто приехал в нашу страну для того, чтобы на практике показать, как это все делается. Спасибо вам, Артем, спасибо всем ребятам-инструкторам. Думаю, что эта встреча у нас не последняя. Я надеюсь, что и в дальнейшем мы очень тесно будем сотрудничать, будем приглашать вас в нашу страну. И также надеюсь, что наша Федерация практической стрельбы будет принимать участие во всех тех мероприятиях, которые проводит Федерация практической стрельбы России. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусы ӕнцойбонты скъола, уый арӕзт ӕрцыд 6 азы размӕ. Сывӕллӕттӕм зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ дзы сӕрибар бынат никуы вӕййы. Сывӕллӕттӕ цы зонындзинӕдтӕ исынц, уый бӕрӕг кодта Плиты Яна. Ӕнцойбонты скъола арӕзт ӕрцыд ахӕм хуызы, цӕмӕй сывӕллонӕн райдиан зонындзинӕдтӕ райсын йӕ бон уа ӕмӕ уый ӕмрӕстӕджы фӕллайгӕ дӕр ма кӕна. Урокты ӕхсӕн сывӕллӕттӕ музыкӕйы зӕлтӕм фӕкӕнынц физикон фӕлтӕрӕнтӕ ӕмӕ фӕхъазынц иумӕ. Бахынцын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ нырма къаннӕджытӕ кӕй сты ӕмӕ цӕттӕ кӕй не сты уӕззаудӕр ӕрмӕгмӕ, зӕгъы уӕлӕмхас ахуыры ахуыргӕнӕг. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ӕнцойбонты скъола баконд ӕрцыд 6 азы размӕ ӕмӕ йӕм цӕуы бирӕ сывӕллӕттӕ. Скъола ахуыр кӕнынц алы карӕнтӕ дӕр. Группы детей мы формируем каждый сентябрь. Запись проходит обычно в августе, в начале сентября. Мы принимаем детей шестилетнего возраста, пятилетнего и четырехлетнего. Пятилетние дети приходят утром в 9 часов, они занимаются до 12 часов. У них разные занятия бывают, занятия развития логики, графомоторика. Ацы проект ахъаз кӕны сывӕллоны скъолайы ахуырмӕ хуыздӕр бацӕттӕ кӕнынӕн. Алы карӕн сывӕллӕттӕн дӕр ахуыртӕ уагъд фӕцӕуынц хицӕн хуызты. Зӕгъӕм, 4 азы кӕуыл цӕуы, уыдон ахуыр кӕнынц пластилин ӕмӕ гӕххӕттӕй алыгъуызон ӕрмӕджытӕ аразын. 6 азы кӕуыл цӕуы, уыдонӕн сӕ ахуыр вазыгджындӕр у. Ахуыр ма сӕ кӕнынц кӕсын дӕр ӕмӕ фыссын дӕр. Шестилетние дети приходят в 12 часов, они, у них уже программа более сложная. По Петерсону они также занимаются раз ступенька, два ступенька, по букварю. И у них также бывают занятия умелые руки, лепка бывает у них. Логикӕ, хъусдард, ӕрмӕг бахъуыды кӕнын, иумиаг эрудици ӕппӕт адон сты сывӕллӕттӕн зонындзинӕдтӕ бацамоныны бындур. 4-аздзыдтӕ ахуыргӕнджытӕ цайдагъ кӕнынц хуызтӕ ӕмӕ фигурӕтӕ хицӕн кӕныныл. Чысыл стырдӕр чи у, уыдон зонгӕ кӕнынц сфӕлдыстадимӕ, нӕ алыварс ӕрдзимӕ. Сӕ иутӕ фылдӕр уарзынц дамгъӕтӕ ахуыр кӕнын, пластилинӕй алыгъуызон ӕрмӕджытӕ аразын, иуӕй-иутӕ та переменала хъазын. Больше всего люблю рисовать, лепить и перемену. Ага. А что ты любишь лепить? Какие фигурки у тебя лучше всего получаются? Гусеница. Уымӕй уӕлдай ма ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ фӕархайынц, цӕмӕй банысан кӕной алы нысаниуӕгджын бӕрӕгбон дӕр. Нӕ исӕн къорд сывӕллӕтты баййӕфта Мады боны цытӕн открыткӕтӕ цӕттӕ кӕнгӕ. Сейчас я вам раздам вот такие листочки. Вы должны вырезать, и потом мы сделаем поделки, хорошо? Ӕнцойбонты скъолайы ахуыртӕ райдайынц сентябры ӕмӕ фӕвӕййынц майы кӕрон. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ скъоламӕ бацӕуыны агъоммӕ фыццаджыдӕр фӕцайдагъ вӕййынц ӕрмӕг ахуыр кӕныныл. Плитьяна Бететалим, информаци рауагъд абон. Дзауы районы ногдзӕутты рӕнхъытӕм бацӕуыны фӕдыл ард бахордтой 14 скъоладзауы. Цытджын мадзал уагъд ӕрцыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн. Я, Парастаева Дана, клянусь любить и беречь Родину. Моя обязанность – учиться, трудиться на благо своего народа. Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цур ногдзӕутты организацийы рӕнхъытӕм райстой 14 ахуыргӕнинаджы. Ногдзӕутты ардбахӕрд райсынӕн бынат ӕвзӕрст ӕрцыд Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны. 1989 азы 29 ноябры ирон лӕппутӕ гуырдзиаг нацистты раз кӕм ӕрлӕууыдысты, сӕ къухтӕ кӕрӕдзимӕ ратгӕйӕ, уым. Хордыгӕй райдыдта Ирыстоны сӕрибардзинадыл тох. Ӕмӕ нӕ лӕппутӕ равдыстой ам хъӕбатырдзинад, ныфсхаст. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыдонӕн сӕгӕй дӕр уӕд достойный фӕдонтӕ. Дзауы районы кад кӕнынц ногдзӕутты змӕлды истори ӕмӕ фӕлтӕрддзинадӕн. Сӕ хӕлӕртты фӕзмгӕйӕ ногдзӕутты организацийы скондмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыцы сывӕллӕтты нымӕц кӕны фылдӕр. Куысты ӕмӕ ахуыры фыццӕгтӕ уӕвын ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ, ахӕм у ногдзӕутты сӕйраг девиз. Ногдзӕутты рӕнхъытӕм кӕй райстой, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъоцыты Мендик дӕр. Кокойты Анжела, Теретеляна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Скъоладзауты хсӕн райдыдта Хуссар Ирыстоны чемпионат шахматтӕй. Ерыстӕ хайад исынц республикӕйы иууыл цӕттӕдӕр 80 ӕвзонг шахматисты. Уыдон ӕвзӕрст ӕрцыдысты сӕрмагонд турниры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ. Фыццаг туры хъӕзтытӕ уагъд цыдысты шахматты скъола Белая ладья. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм ӕмӕ чемпионат уагъд кӕй цӕуы ног форматы. Ерыстӕ фӕуыдзысты майы мӕйы. Сӕ призон фонд та у 100 000 сомы. Первенство проходит по системе, которая до сих пор не применялась, по классической системе. То есть мы каждому игроку на каждую партию выделяем 1 час и еще 30 секунд на каждый проделанный ход. Очень большой интерес вызывает у детей тоже вот эта система. Кроме того, значит, будет способствовать более сильному прогрессу в качестве игры для наших школьников, для наших детей. Регламент у нас такой: будем играть по воскресеньям. Одно воскресенье будет игра, второе воскресенье для отдыха. И один резервный день, тоже воскресенье, мы предусматриваем на четвертое воскресенье месяца. Календарь уже мы создали, опубликовали. Сегодня в бумажном виде мы его раздадим нашим всем участникам. И каждый будет уже заранее знать, готовиться к будущему своему сопернику. 2 недели на это у него будет время. Фыццаг туры хъӕзтыты фӕстиуджытӕм кӕсут экраныл. Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 0. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 1. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.